Wuov taux muangx รู้สึก naaic hungh ganh nyei. Baav bumc lamh dengh nyei. Baav bumc lamh baav siem longx dengh nyei. Baav bumc lamh dengh hmuangx huv. Baav tengx hmuangx zuangx nyei. Baav kuv mienh dengh. Baav suonc kamx dengh nyei. Ziangh gaav. Wuov taux muangx za'gengh zoux win nyei. Wuov taux muangx cangx muangx zungx nyei. Cangx muangx zungx, cangx siaa, siaa maqv deix inh nyei. Lutv letv njoux. Cangx nyei, cangx siaa deix inh laeh. Zuolc bic, wuov taux muangx zuolc bic. Se deix ndaangc duqv nyei. Cangx nzunc nyei hiuv dengh. Cangx siaa deix nzunc mbukv. Cangx nzunc mbukv. Wuov taux muangx cangx nyei. Cangx maaih nyei. Wuov taux muangx tungx naaiv muangx nyei. Cingx lamh deix bungx aqv, baac baac yungh nyei. Cangx maaih nyei. Cangx nzunc mbukv seix. Baav dungx nzaangc, lungh ziangh hungh. Jai nyei sugc inh mun lui. Kov aac, baav suonc daaih dangh deix nyei. Baav daaih sugc deix nyei, cingx nyinh ndie ndie liuz, daaih sugc deix nyei. Baav zuangx sienh saangx deix nyei. Baav tangx gouv lienc deix nyei. Baav nangh kanh zinh deix nyei. Buo zinh kanh suonc deix nyei. Hnyouv bumc horc zingx deix nyei. Baav nangh corm tangx deix nyei. Hnyouv bumc nqox lunc deix nyei. baac suonc kuv haic deix nyei hic. Se mangc meih. Baac tangx kanh zuangx deix nyei. Baac nzunc nza'lamh deix nyuqv. Baac nzunc nzaaux deix nyei. Baac duonh sienx fupv deix nyei. Nuv bungx ngaih maa ninh. Baac am nza'zinh deix nyei. Am zinh. Baac lienh kanh zinh deix nyei. Baac gapv sienh baaux deix nyei. Uix gong sia tuangx gapv deix nyei. Taux muoz, wuov taux muoz, uix gong ndiev din biei. Uix gong borh biei, muoz zuqc biei, muoz zuqc fangx nyei. Baac nangh cien kamx deix nyei. Baac nangh cien kamx deix gong mbuo nyei. Baac dunh ngaih tangx deix nyei. Wuov taux muoz sia in nyei. Sia nqinc nza'lauh deix nyei. Mangc meih. Baac nqinc khanc mungh deix nyei. Baac baaux buoz deix nyei, nqaengc zuangx deix nyei. Baac tangx nqouh haic deix nyei. Baac ndaaih suonc tangx deix nyei. Sia tangx nza'mungh, sia tangx nza'mungh deix nyei. Baac zingh mungh deix nyei, baac zingh mungh deix nyei. Sdiev gorn flen, biaa gin biei. Baac tangx liemh bukc deix nyei. Baac nqinc ndouc lienc deix nyei. Baac aav biangh deix nyei. Wuov taux muoz nzetc waaic nzung biei. Wuov taux muoz haux nzung biei. Wuov taux muoz horv biei. Saangv in dutc naah mbuo deix nyei. Horv biei dongh aqv. Am maangx. Baac nza'mungx. Mungx deix baan buangh loh. Baac tangx bun deix nyei. Seven Day. Mission for i jaa in nyei. SDA Mission Day jaa in. Adventist Mission Church. Baac hauh ndouc nangh deix nyei. Baac nangh gai biangh deix nyei. Baac nangh horm cangx deix nyei. Baac mangc biei deix nyei. Baav tangv suonv mangc deix nyei. Bux mangc ndouh nangc dengh nyei. Wuov mbungv ngaih lunc nyei. Baav baaux dungz nungx dengh nyei. Nungx ngaih hauv jengx dengh nyei hiqv. Naaiv se maac maiv. Yangh ih han, yangh ih han ziemc naaic nyei. Wuov taux muoz ABC, Borbi muoz zuiz nyei hiqv. Baav ginh khanc mangc deix gong mbux nyei. Naaiv se maac maiv. Baav ginh khanc mangc deix. Baav tangv za'haaix mouz doic nyei. Naaiv se maac maiv. Kangx zuoz liuz ziqc naaiv mun nyei dingc kangx zuoz. Wuov taux muoz, jai, jai nyei. Wuov taux muoz, jai. Wuov taux muoz douz nor mbiauz ding ding nyei. Douz nor mbiauz, douz nor mbuo. Douz nor mbuo nyei, taux muoz, wuov taux muoz aqv. Wuov taux muoz, mbiauz ding aqv. Mv nziex baav ih nyei. Baav tongv suonc lienc deix nyei. Baav tongv suonc lienc deix saang setv. Yaac mbuo haiz in mbuoqc nqoi nziouv nyei. Baav suonc ngaih lienc deix nyei. ABC Plaza jaax hnaangx mbenc deix nyei. Baav kamv ngaih mangc deix nyei. Yaac maaih zingx bumx deix. Muoz, ABC nyei. Baav ginh liemh kai deix nyei. Baav nzengc kaengx hnaangx deix nyei. Baav hauh khanc fux deix nyei. Baav hauh ngaih hnaangx deix nyei. Baav ndongc sormc deix nyei. Siax dungz, siax deix nyei. Baav gamh mangc deix nyei. Gaax mangc deix nyei. Baav ndouh ka'neic deix nyei. Nor nengh cien deix nyei. Baav nangh kanh faaux deix mingh. Ungh, faaux deix mingh. Baav zingh cien faaux deix mingh. Baav zuangx ndamc cingx deix mingh. Baav hungh leiz cingx deix mingh. Baav gangh maaic yienc deix mingh. Deix siaa faaux letv deix mingh. Baav ndongc ginc mienh deix mingh. Hungh lamz deix mingh, njiec wuic maaiz. Mbuo coqv laanh naaiv gen bieiv. Baav torngv sienx deix mingh. Baav kamv buonv tangx deix. Baav kamv lienv faaux deix mingh. Baav dunh mienh gapv deix mingh. Ngauc deix mingh. Baav ndongc suonx muangx deix mingh, dangx lienv deix. Taux muoz kov sung nyei. O, taux muoz. Maa dengh haaix noic mor. Yakv zinh. Ngalv mbuo. Duqv lui. Bungx nzaangc. Uix tangx. Baav ndongc khanc singx deix mingh. Baav zinh ziangx deix mingh. Baav gapv zinh deix mingh. Baav auv Baav torngv suonc deix mingh. Baav nangh leiz zinh deix mingh. Baav nqinh duonc faaux deix mingh. Baav zinh luoqc deix mingh. sienx mangc banh zaqc hingh, nangh dungx lungh ndau mungh douc baav. Hongh ndongc nzeic loh da'faanh kuaav sou gamh, nimc ndiev ndiangx lingh hngongx siec mor sou gamh, deix ndiamx ndiamx lingh hngongx siec mor sou gamh. Nyinh ni yongh nyei ndiamx, biux sin saang leiz mbiaauc in biauv.